Horas madihita saluhukna adorak sumarsaur hita dohot hatan itu hatta jumulu mahita martangyang. Dameni debatana sumurung sian saluhukna roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Donga saha porsyaon di bagasan Tuhatta Yesus. Hatani Tuhatta nagabetur jamita minggu tuhita di bagasat tikion. Tarsurak do di Yesaya 10 sada ayat sada 110. Ta petihu majo hatani turpuki di bagasar rohat tabi songonom madidok. Dungi ruar masada tunas sia tukko nisi isai jalamar parbui sada tubis na tubus yan orakna. Jadi songgok matuibana tordini Jehoba, tordini habisuhod dohot hapistaran, tordini panuturion dohot haguguon, tordini parbinotoan dohot biar mararupo Jehoba. Jala halamohonon na doha daulatum mararupo debata. Jaladang manguhum ibana marguru tu parnida ni matana. Jaladang manguhum ibana marguru tu na binigini pinggolna. Marhiti-hiti hati gorat tahe uhumon na akkana pugus. Jala marhiti-hiti hasit tongan patik koson na uhum tu akkana dangol di tanoon. Jala marhiti-hiti batahi ni pamanganna libason na tanoon. Jala marhiti-hiti tordi ni bibirna bunuon na halak parjahati. Jala hati gorat do hohos ni gottingna. Jala habonaron hohos ni akna. Disima maringan gopul di labung ni biru-biru. Jala manggopang babiat di labung ni habing. Jala tapak do anak ni lobu. Babiat do pinahan na pinamokmok. Jala danak na mekmet marmahan na sida. Rak majapal malubu do babiat. Jala tapak mudum akka anak nabi. Jala panganon ni singa duhuk songod durbia. Jala poso-poso marmeam-meam di labung ruang ni uluk dari. Jala danak nabura sirang susu mangarorohon tanganna turuang ni libe. Dangbe majahati manang mangago na sida disadok duluk habadioku. Ay gok parbinotoa di Jehoba tan osugut. Songon ay ni laut mangalukupi terdolanna. Jadi masama dinasadari uso-uso maaka perbegu di urat ni si Isai na pinatidang bahen partonggol niya kabangso jala pangulunan na do habuliaon. Ima sahakna. Donga sa porsyaon di bagasan Tuhatta Yesus mardingot situasi ni bangso Jehuda na so kondusip di TKI lumobi alani ancaman di bangso Asur. Gabi juk ma sa di bagasan hatahuton doho roha na busisaw ma pakilalaan ni bangsoi. Jala hiraswadong be dihirim nasida natup paluahon nasida siap paruk kilonai. Di situasi na songoni disuruh debatama si Yesaya pabotohon baga-baga ni debata huhud asahehe pakirimon doho semangat di bangsoi. Ia baga-bagai ima naroma raja ni hadameon songon nidok ni topik ni minggutta di bagasat tikion. Rodo ibana mabuan haluaon dohot hadameon tutonga-tonga ni bangsoi. Ido na nidok na naking di bagasat trupukon. Tunas siat tukon ni si Isai. Artina pabangkiton ni debatama sahalak siap pinopar ni si Isai gabi raja ni hadameon. Jala raja ni hadameon ni mertudu-tudu doi tu Yesus Kristus manang Mesias na pinarbaga-bagay. Songgok do tu raja ni hadameon ni tordini Jehoba, tordini habisuhon dohot hapistaran, tordini panuturion dohot hagugun, tordini parbinotoan dohot biar maradupo Jehoba. Dang manguhumi ibana marguru tu parnidaan dohot tu nabinigini pinggolna. Artina dang ninna tu ninna ibana manguhumi. Alai marhiti-hiti hati goran manang marhiti-hiti keadilan do uhumon na akkana pugus. Jala marhiti-hiti hasit tongan manang kejujuran do patik koson na uhum tu akkana dangol. Jala marhiti-hiti batahin ipamangan na do
libason na tanoon. Jala marhite-hite toddi ni bibirna bunuon na halak parjahati. Ima naking tabige didok diterpuki. Sadok tigor jala si tongdo panguhumion ni raja ni hadamioni. Jala makkorhon haringganom may di tonga-tonga ni bangsona. Jadi isi na daulat roha, manang isi na hidup saleh di hadapan di Tuhani, upalasnya roha mamuse jaloon nasihat Tuhani. Alai sebaliknya, isi na sudaulat roha, manang na suulu bertobat sian hajahatonna, uhum hamaguardo nagabi bagian namuse. Jadi baga-baga taringot tu haroro ni raja hadamioni, huhu doi paingot to bangsoi, asa mula mamakkaposi, jala mangasahod di bata. Unak sebaliknya, gabi marbalik siad di bata, jala mangasahon, haguguon ni portibion. Songon namasa di bangso Jehuda ditiki, nasanga mangasahon, haguguon di bangso Asur, hape diudukna, gabi digosa-gosa lunasida. Di bahini mula matu di bata. Aitu duh waso ni di bata. Mangalehon hasonangan dohot hadamion ningulu. Jalaido naginobarhon ni turpukon naking. Yimana teida di ayat onom saha tusapului. Artina kehadiran ni raja ni hadamioni mabuan haluaon dohot hadamion dui diakka natinopana. Terjadi ma pemulihan. Maringam madisi gopul di labung ni biru-biru. Jala manggopang babiat di labung ni habing. Jala tapak do anak ni lobu. Babiat do pinahan na pinamokmok. Jala danak na mekmet marmahan na sida. Rak majapal ma lobu do babiat. Jala tapak modom akka anak nabi. Jala panganon ni singa duhut-duhut songod dorbia. Jala poso-poso pe marmem-mem di labung ruang ni uluk dari. Jala danak nabura sirang susu mangarorohot tanganna turuang di libe. Manang tusarang ni ular beludak. Dangbe majahati manang mangago na sida. Jala kabang superbegu pe dohok do na sida uso-uso di urak ni si Isai ima raja ni hadamioni. Songonima digobarhon si Jesaya diturpukon. Kehadiran ni raja ni hadamioni tung mabuan haluaon dohot hadamio dui diakka natinopana lumubima di tonga-tonga ni bangsona. Nian nung narobe raja ni hadamioni tu portibion. Artina nung terrujuk be. Ahana pinabaga-baga ni si Jesaya di tonga-tonga ni bangsoi na julu. Ima marhite-hite tuhatta Yesus Kristus. Alai tapaima do pemuse harorona na peduahon. Jala disima pasikopon ni tuhattai muse baga-baga hadameon songon na sinuri rakon ni si Jesaya di bagasa turpukon. Donga sa porsiaon suak songon situasi ni bangsoi na julu na mengedupi ak ancaman gok hata huton jala di bagasan pakilalaan na busisaon manang gelisah dang dame nguluna laos songonidora na bui masa nang di tonga-tonga ni ngulutta saha tu partiket ta sonari gudang doa kana bui patu bubir ni roha gudang akkana masa di tonga-tonga ni nguluon justru gabi patubu suku-suku di rohana. Bohado masa depan nami sugut di namaro paning sipata di bagasa rohana marlingut keadaanna. Bohado masa depan di gelekko keduan adiga dorok panggilak kerja tibana hape sikolana manang kuliahna ngetibu tamat. Bohado rokak nisi buruon songon naswadong dope ropar terdamna hape umurna ngelem matoras. Bohado cicilan ni kendaraanon jatuh tempo ngajonok hape dak suku dope si debu-debuan songoni matong
Mularong sahik na sumart na malum dope. Ape nga maus dibuang merubah tu satu sor rupaning. Sadok gudang matahe akkana masa di tonga-tonga ni nguluon. Nagabi patubu suku-sukun. Boha-bohao majujuk nguluna. Sipata marningot suku-sukun na sumara lusido pe. Bohaon, bohaan, juk-juk ma say busisaon jalagaor pikiran. Nape naktikina ikomodo borngin nai rupani. Jala di papea di poduman nei. Alai alani say songgop hata bohaon, bohaan di bagasa pikiran na. Juk-juk ma maul terpudon. Sipata ulu manghola daging nei napia di poduman na. Alai yang gorohana do pikiran na. Saya tong dope dungo ala memikiri bohaon, bohaan. Asa sianita ida dang na pola HP ikut julu masa porang manang bencana alam songon gempa na masa di Cianjur di arena salpu. Gabi patubu hata huton doho pakilalaan na busisaon manang gelisah. Alai marhitiak kanata adopi di ngulu siganu paripe. Jok-jok dotong gabi patubu akka rohana tahuton. Gabi patubu akka pakilalaan nasodame. Dong asa persiaon tu situasi do kedan ningulu nasongoni matong turpukon naing pahehe pakirimon doho posnya rohatta. Memang ikut sadarata doto. Tumbuh HP jago ni sesahalak manang malona. Dan adong natuk menyelesaihon akka parukilon manang akka persoalan ninguluna molo hola diri nasa bindo na dipangasahon. Ikon na mangasahon raja ni hadamio nido ima tu hatay asa jupang ngulu nadame. Alai dang namadok molo nunga tapangasahot tuhani pitor otomatis ma berlalu akka persoalan ningului. Daw ala sipata dituntut do kisah baratta pai maho pangurupion nasihat Tuhani. Holanon mulununga dijakon jala di pangasahon tuhatai totu ido pahehehon pakirimon. Laos pakirimoni mamuse namangojar manang memotivasi ngulutei asa saya marsi hohot jala lam sumurung mangulahon akka ulaw ni Tuhani. Ay taboto do dang magopo halu jaun ni halak na mangulahon ulaw ni Tuhani. Molo diturpukon na Roma raja ni hadameo ni laho patu pahaluaon dohot hadameo di tonga-tonga ni portibion. Laos ima tong si parrohahonotta naik kubas sita mangulahon akkana parohaluaon dohot akkana parodame di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni kaparsorat tabi. Artina marhiti kehadirat tai gabi songon perpanjangan tangan itu hani mahita mabuan hadameon ningulu jala mengurupi akkadongan anggiat malua sian akka suku-sukun naboha-bohanak kane. Dibaheni panomonomota di minggu atpenon ima di haroro ni raja ni hadameoni manang pe atpeni martudu-tudu tu panomonomota di parningotan hatu tubuh nitu hatta Yesus manang nasomal di guari Natal manang pe atpeni martudu-tudu tu panomonomota di haroro ni Yesus nepa dua halihoni muse tok tong ma hehe pakirimon doho posnya rohata tu Tuhani. Saya Tuhani ma tapangasahon ay ibana do mual ni gugu doho lasnya rohata jalan nakpe soharu maralus dope akka suku-suku na dirohat tabi bohaon bohaan unang mapola gabi manukoti jala pasohot tong mulutta gabi sibuat dame tuna humuliak kita hatan itu hatta mandok mertua ma sibai dame ay guaro dunasida anak ni debata. Selamat merayakan minggu atem madihita saluhutna. Amin. Martang yang mahita.
Moliate mali Tuhan di hatam na kubigi hami. Sai lopok komai tu bagasa rohanami. Jala urupi mahami mangulahun hau bartolo menerohami. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami. Amin.